Khotsi anga vho vhulaya muya wanga, vho vhulaya luvalo lwanga, nṋe thi tsha ḓi ḓivha uri ndi nṋe nnyi nge vha ndzhia vha nnyita muṱanuni wavho. Dakalo ḽa mbilu yanga vho ḽi twedza tsha vhuṱungu, nṋe vhumatshelo a thi tshena hanga vho vhu ṱapanyedza nge vha ntsumbedza nnḓu i tshi dzwala nṋe ndo ambara ṱhoni. Mme anga vho ḓaḓa tshoṱhe vha dzhenwa nga u tetemela tshilimo a vha ḓivhi uri vha mmbidze ṅwana wavho kana muadzingana. Nṋe ndi ḓivha na thaidzo a tshi amba ra i ṱhaṱhuvha sa muroho ra i thathela sa khuhu ri tshi i ṱhuvha mithenga ra i ṱhuvha fhedzi kha vhone a zwo ngo ralo vho shanduka ndau muḓini kholomo ya mboho ine i tshi dzhena dangani i fhiriṱanya kholomo dzoṱhe nga danga. Khotsi anga vho vhulaya muṱa wavho nga mishumo yavho mivhi thumbu ya lukhohe ndi yone vhudzulo havho vha badele mishumo ya zwanḓa zwavho.